Chephong Sajir lapen Nepali arong pen HSLC, HSSLC, BA, BSc, MA, MSc lapen technical asatlang along ke-undun atum aphan ingdeng throksi karcho amei kapemanpon. Dokmoka along chokomar satlang ketokdun abangphu bangphi atum aphan gulap amir kapajirdun. Meghalaya Ri Bhoi District Umwang Auditorium Hall along AMKA, KCS lapen KSAM atum mei kangni. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini Karbi Pranam atum abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta arju-ik tha. Diphu Chephong Sajir hemtun along pini Chephong Sajir lapen Nepali arong pen HSLC, HSSLC, BA, BSc, MA, MSc lapen technical asatlang along ke-undun atum aphan ingdeng throksi karcho amei kapemanpon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Chephong Sajir Village Development Committee pen chepatirpi ponsi karcho amei pamanpon. Diphu Municipal Board kaparlo Ward lakha krehini Chephong Sajir along aningkanvang ta ingdeng kep krehini lapen degree ke-undun atum aphan nang-archo bom vangbomsi piningkan lethot ta Paipai niphai ingkoi ra nerkep arni Chephong Sajir Village Development Committee asahem along ingdeng kep krehini lapen degree kachepa-undun ariso ejang atum aphan ingdeng throksi karcho amei pamanpon. Chephong Sajir Village Development Committee amephu Hemchandra Teron pen kachepahemphupon amei along alohi aman pen EM barim atum Ratan Teron, Jagat Sing Ingti, Sona Sing Terang, rong asar Ram Teron atum chetongdun pen rat aphan jumesen jumesen alam rat aphan parjupon. Ante pini nelitum Chephong Sajir Paipai chiklo niphai ingkoi ra nerkep arni nelitum baha keme pusi nelitum chehoklo. Lasi la nelitum labangso ningkan isi pen lason karchover labangke akemang ke lahelo, non kethurmi ove atum aphan ansose kachepate akai along matangte kethek kere kachepate akai along ansose pethekdun nang aning keparongdunji aphan nelitum kabor-iponlo. Lasi non kevangjilang ahut an sitame nelitum pedoponbomji. Lasi aningkanvang sitame lason karchopon aphai abangke nangkebatsi theklongbomlo. Lasi pining la ingdeng throksi an abangke kaprek kaprek angkung ke-undun abangphu abangphi atum aphai labangke bang koi longpon-iklo. Lasi lason karcho, osomar aphan karcho aning kerung akam labangke nelitum arong pining an ingdeng throksi muheta neli ningjelo. Lasi neli kadokave ilitum la Karbi akhei aphan kachiningriji ke lapuson helo, ilitum Karbi atum piphi ok hangyang lang kacharli amo. Lasi ilitum non social media along theklonglo, Karbi Anglong okol dang nelitum chot kali, Karbi Anglong atok anu ta lason karcho angkung thekponlonglo. Lasi non karcho chepin arong matangte ahavar lason do pulote alanglitum sitame lason karcho akam abang pedoponji aphansi neli chiningrilo. Athema ilitum non akai ke lo thekthe pulotangte lake ale masi ave. Ilitum nahok ta paphrang thekthelo. Lasi ilitum la osomar, emethang asomar aphan jenekoi kachelana asonthotsi ilitum la rongsi osomar aphan kechengsi ke chelana pame nangpo, aning rungdun nangpo. Lasonsi ilitum ladak jongsi thekserlo pulote longri along matang ke khei along alanglitum anong athang dodunpo, khei along jongsi undetlo pulote lasonsi kaprek kaprek angkung dambompo. Lasi nelitum la kadokave kamatha pensi na aningkanvang sitame rong chirung cherekpo, nelitum la kepass patangte ke-undun aphai osomar aphan an lasonsi karcho pedopon-ikbom. La-an vel. Assam adangpi along kapado sorkar achokomar satlang kipidun atum aphan Dokmoka thana raikom atum gulap amir pajirdunsi hirjume pajirdun. Assam adangpi along sorkar chokomar asatlang kapado asonsi Paipai niphai 28 arni Dokmoka Thong Nokbe College along ta satlang padodun. Laso asatlang along Dokmoka thana raikom atum satlang ketokdun abangphu bangphi atum aphan gulap amir pajirdunsi isi prekjek asai paklangpon pusi nelitum apherangke Raju Kathar pen nelitum along birta nangpale. আপোনালোকে সকলোকে ফুল আৰু কলমেৰে সম্ভাষণ জনাইছে, কি ক'ব এই ক্ষেত্ৰত? একচুৱেলি বহুত দিনৰ মূৰত এনেকুৱা এটা massive recruitment rally এটা হৈ আছে। হয়। আৰু নিজৰ সৌভাগ্য বুলি মই ভাবিছোঁ যে আমি সেই পৰীক্ষাত সকলোকে শুভেচ্ছা দিবৰ কাৰণে এটা সুবিধা পাইছোঁ আচলতে। হয়। আৰু এইটো আচলতে ফুল বা কলম বুলি মই অনুভৱ কৰা নাই। মই ভাবিছোঁ যিটো কলম ল'ৰাবিলাক বা ছোৱালীখিনি দিছোঁ, সেইটোৱে যাতে নিজৰ জীৱনটো সিহঁতৰ উজ্জ্বল হয়। আৰু সেই কলমটো যাতে এটা নিজৰ বৃত্তি এটা পায়, মানে চাকৰি যাতে সিহঁতৰ প্ৰত্যেকৰে হয়, তাকে আশা কৰি মানে অসম আৰক্ষীৰ তৰফৰ পৰা মই এটা শুভেচ্ছা জনাইছোঁ সকলোকে। হয় ছাৰ, আৰু লগতে যি নিৰাপত্তা ব্যৱস্থা আছে, কেনেকে ৰখাইছে এইটো বস্তুটো? নিৰাপত্তাৰ কাৰণে অসম আৰক্ষীটো বহুতেই সচেতন হয়। এই সম্পৰ্কে। আৰু আমাক এই সম্পৰ্কে বিভিন্ন ধৰণৰ হেৰি, বিভিন্ন ধৰণৰ নিৰ্দেশনা আহিছে। হয়। যেনেকৈ নিৰ্দেশনা আহিছে, সেইমতে আমি সম্পূৰ্ণ পালন কৰিছোঁ। আৰু তাৰ উপৰিও স্থায়ী অনুযায়ী যেনেকুৱা নিৰাপত্তা বা যিবিলাক পৰীক্ষাৰ্থী তেখেতসকলৰ সুবিধাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি হয়। যিখিনি ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, আমি সম্পূৰ্ণ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। ঠিক আছে। কেনেকুৱা অনুভৱ হৈছে, জানিব আহিছে আপুনি? বহুত ভাল অনুভৱ হৈ আছে ছাৰ। জীৱনত প্ৰথমবাৰ এনেকুৱা পৰীক্ষা দিবলৈ আহিছোঁ। হয়। ইয়াতে যি পৰিস্থিতি দেখিছোঁ, বহুত ভাল লাগিছে। আমাৰ এই যিবোৰ আছে, আচাৰ ব্যৱহাৰ বা তেনেকুৱা যিটো মানে হ'ব লাগে, তেনেকুৱা ধৰণৰ হৈ আছে। বহুত ভাল লাগিছে। আপোনালোক, এটা কলমেৰে সম্ভাষণ জনাইছে, হয়, হয়। শুভেচ্ছা দিছে। হয়, শুভেচ্ছা দিছে। হয়, ঠিক আছে। তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ। ঠিক আছে। যিহেতু আপোনালোক, প্ৰথমবাৰ পৰীক্ষা দিছে নেকি? দিছে। তে আজি আপোনালোক প্ৰথমবাৰ চাগে কোনোবাই ফুল দি পৰীক্ষাত আদৰণি জনাইছে? ভাল লাগিছে। ফুল দি আদৰণি জনাইছে পৰীক্ষাৰ কাৰণে, কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে, অসম আৰক্ষীৰ এইটো প্ৰশংসনীয় পদক্ষেপ, হয়। তেওঁলোকে ভাল পদক্ষেপ লৈছে, তেখেতে উৎসাহ দিছে প্ৰাৰ্থীসকলক, তেখেতে আপোনাক কি দিছে অসম আৰক্ষীৰ ফালৰ পৰা? মোক গোলাপ ফুল এটা দিছে আৰু শুভেচ্ছা বুলি গোলাপ ফুল আৰু কলম এটা দিছে। হয়, ফুলপাহ দেখালে ভাল পাম। হয়, ঠিক আছে। Meghalaya Ri Bhoi District Umwang Auditorium Hall along Paipai niphai 27 arni AMKA, KCS lapen KSAM atum mei kapedobom abirta nangle. Labangso amei along AMKA ameiphu R R Ronghang, kongchunbang Bistokang Timung, abarim ameiphu Owen Terang, bidi sarpo H Engleng, Birson Teron lapen Sining Star Ingti. KCS ameiphu Elbinas Timung, KCS kongchunbang Superlin, KSAM ameiphu Komin Terang, Malidor Unit pen Rong Asar Riso Terang, Joel Teron lapen Dimoria Protection Committee ameiphu Dhiren Ingti pen chenglok, penang an arong asar atum ta laso ameipi along chetongdun. Mei along non 2022 aningkan apharman nangkeleji Phre achiklo kechengsi arui Meghalaya KCS Zone pen Meghalaya Ri Bhoi District Sohila arong along 48 Annual Conference kapachunponji aputhak ardi dojot pen kachingvai padopon. Uttar Bolbir along KASA House kosonsi kaselam nangji aputhak cheroktok asai dengpon pusi KAT News along birta nangpale. Howraghat Block kaparlo Uttar Bolbil Hari Thakur Mandir along Prime Minister Awas Yojana avarsai pen KASA House ahem kekimji aputhak cheroktok amei padopon. Laso apharman Langhin Village Development Committee ameiphu Birsing Timung pen kachepahempupon amei along penang an kethe keding atum chetongdun. সেই বেনিফিচিয়াৰীসকলৰ লগত আমাৰ এটা আলোচনা হৈছে। সেই আলোচনাত প্ৰায়ৰিটি হিচাপে বেনিফিচিয়াৰীসকলকে গুৰুত্ব দিছোঁ। তেওঁলোকে নিজৰ ঘৰটো নিজে যে বনাই ল'ব পাৰে, তাৰ কাৰণে যিখিনি সুবিধা অসুবিধা, ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবোৰ শুনি মই এটা উপদেশ দিছোঁ যে চৰকাৰৰ লগত সহযোগ কৰক। চৰকাৰৰ লগত সহযোগ কৰি বেনিফিচিয়াৰীয়ে নিজে ঘৰটো আমাৰ ব্লক অফিচাৰসকল লগ লাগি বনাই ল'বৰ কাৰণে মই ৰাইজক আজি আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু ইয়াত কোনো ভেণ্ডৰ নাই, কোনো ঠিকাদাৰ নাই। প্ৰথম কথা হ'ল আমাৰ বেনিফিচিয়াৰী প্ৰথম প্ৰায়ৰিটি পাব লাগে। আৰু এই স্কিমটো মই MAC হিচাপে জিকি অহাৰ পাছত এতিয়া প্ৰথম স্কিম এই জনসাধাৰণক দিব পাৰিছোঁ। তাৰ কাৰণে মই আজি সকলো ৰাইজক আহ্বান জনাইছোঁ এই মিডিয়াৰ যোগেদি। মোৰ লাংহেন সমষ্টিৰ যিমানখিনি বেনিফিচিয়াৰী আছে কাঁচা হাউচৰ কাৰণে, তেওঁলোকে নিজৰ ঘৰটো আমাৰ ব্লক অফিচাৰৰ যিসকল কাৰ্যকৰ্তা আছে বা অফিচাৰ আছে, তেখেতসকলক লগত সহযোগ কৰি নিজৰ ঘৰটো যাতে নিজে নিজে বনাই লয়। মই সেইটোকে আহ্বান জনাইছোঁ আজিৰ এই মিটিঙৰ জৰিয়তে। কিমানমান বেনিফিচিয়াৰী হ'ব? বেনিফিচিয়াৰীটো বহুত আছে ইয়াত, তেনেকৈ একজেক্ট ফিগাৰটো দিব নোৱাৰে, কাৰণ কিছুমানৰ নামবিলাক মিলা নাই, সেইবিলাকো মিলাবৰ কাৰণে অফিচে প্ৰচেছ কৰি আছে। এতিয়া এনেই হাওৰাঘাট ব্লকত 100ৰ বেছি আছে। যিখিনিৰ নাম মিলা নাই, সেইবিলাকো পাছত পাব। কিন্তু এতিয়া 100ৰ বেছি আছে আমাৰ হাওৰাঘাট ব্লকত আণ্ডাৰৰ পৰা, মোৰ সমষ্টিত আছে। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abangke number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachopon longpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi chopon longpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang si tekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto mahen tame dak amen si tekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame chopon longpo. Lapen at kechopon longji athang abang lalo, phak ok doji, lang ok doji, pare lang ok, phak ok hek, vo ok, pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labangke dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang e dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nanglitum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Dongmukak Western Range kaparlo Bokolia Forest Beat Office lapen Bokolia Stand Moholdar Welfare Society atum chelangsi ihum aron re pen sang tikipon atruck kenepdunlong abirta nangle. Bokolia Forest Beat Office lapen Bokolia Stand Moholdar Welfare Society atum arnivang sang tikipon bom atruck aron ateng pen kepon alo doma avema pu keton kelang bom apor ahut Paipai niphai 27 arni ihum aron re pen sang tikipon AS01 DD 0747 atruck Dimapur anat kedam bom apor ahut Bokolia Forest Beat Office in charge Baburam Singnar lapen Bokolia Stand Moholdar Welfare Society atum nepdunsi Dongmukak Western Range mate Head Office atum chepardeng ponlo. Pini nelitum Western Range Dokmoka under Bokolia account beat along sangti amohol along pen ihum sangti kelut tang, kelut agari mate truck vanglo. Laso truck abang alanglong valid documents mate TP avedetlo. Labangso TP kave ajoinesi alangphan ba laso gari aphan nelitum neplo. Laso gari mate truck nelitum dak nelitum range office along chevandetlo. Lasi labangso gari aphan ke nelitum forest aron ateng pen nelitum kangsai aphan mate aron ateng pen nelitum laso gari aphan seize det. Kone kevan long? Kachini ateng pen arlo ke pulotangte labang ke Pattadisa Mohol asonsi chinilo. Ko-an apor pensi kenep pon longlo? Neli staff atum inform nangpi ateng pen pulotangte baji 4 ra chitim la, baji 4 laso along. Konat pu nasi kedam bomlo agari abang? Agari ke hala Amhol along pen nangchonlo, dak vanglo, dak National Highway an vanglo. Kodak along an lo? National Highway an vanglo, la Mohol Welfare Society office athengno along si laso gari aphan kinep. La nepdet pen kopilo, halatum along arideng along pipi documents dolo? Documents ke bang driving license dolo. Ini lahai alang gari ke, kevekji aphan lahai bang dolo. La sangti keroi pon aron atang alo doma avelo? Sangti keponji aphan labangso aron atang labangso alo abangso avelo. Te pilo nang? Laso kavedet ajoine si nanglitum kalang ladak office along an vang. Lake forest product ahormu mati de. Laso bangso sangti bang alangli aron re pensi kepon ajoine si itum bang gari bang khang nangkok. Koso a-range pen ha kenep pon? Range ke itum dak Dokmoka, Western Range. Ante labangso agari nanglitum nepchek pen nanglitum la Forest Act aron pen ko-an pensi pabon, case pabon pon pulo? Labang ke la itum la Forest Act laso ateng pen alangliphan valid documents kave labangso aron kepik bang itum laso ateng pen pabon. Te laso sangti kepon ahemphu chini ma? Laso sangti kepon ahemphu non mat ke chini. Itum non sangti rai arju hor lang, arlip lang, alangphan statement enpo. Laso ateng si itum process po. Amotor ke kopilo, agari ke? LP. Birta ketok bom apor ahut anke komat asangti mohol pensi sangti kevanlone chininelang. Lapen non angton alam kachiniji aphan pura arjupon bomlo. Koilamati Dhoniram Ingti arong mate Sardeng Ingti arong amekar Babu Teron achor Ka-et Beypi keso ajir keding parpik ajok se kachelangji aphan kerap kachohang. Diphu Medical College and Hospital along an keso kemeji aphan kesodet abangpi aphan ahem asor atum cheponlo. Sitame non amat vi pinangji lapen tangka sika lakh ni bak damji pu doctor atum kapachini ateng pen keso kemeji aphan un-an atovar pen rilo lapen klemlo. Sitame keso abang ajir dingklui pen kememedet pen non anke thangta arideng along avedet asonlo. Ka-et Beypi ke neli nipilo. Si keso ajir dingpiklo. Chiklo jonni jonthom ni dolo, lasi kechelang atum ke poisa tangka ta cholong thekthedetlo, lasi kethe keding atum aphan nangkechoningri dun, nangcherapdun tha pu. Lasi kesodet ahem asor atum pen se kelangji aphan nangrapdun tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Doctor Numal Momin, Nilip Constituency MAC Pobitro Rongpi, anparta ning keme atum an aphan kachiningri pado. Ton Teron, neli rong lake Koilamati, Dhoniram Ingti arong. Non nelitum keso kechelang dak Diphu Medical College alongsi dolo. Tame empu nelitum abang ke keduk pen ajoine nelitum keso sami nelitum chelang bom ta chiklo jonthom ni dolo nelitum keso chelang. Bonai la keso kechelangji aphan tangka hai sitame empu nelitum la dordedetlo. Anpen ako poisa sitame nelitum dure ayat an sitame empu nelitum abang poisa ponenta nelitum churi bomlo ta long thekthedetlo. Hem bostu an sitame nelitum abang chepadoi laplo. Bonta laso chepadoi along sitame keso meji bon pusi nelitum chepadoilo bonai. Laso keso sitame nelitum me thekthedetlo. Ta laso Diphu alongsi non lang bomlo. Bonta laso keso kemedet kelongji aphan ke la kehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi chiningrilo. Kerapdunji aphan aning kehang atum an Ka-et Beypi achikle muso Stephen Bey, Google Pay number 9577961502 along kapaleji aphan pachini. Lapen contact number 7002610044 along kahumriji aphan ta chiningri. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.